Yāmeilu. Yāmeisei. Ringphānai. Aja hikathā atam hitharanli Pharung Baptist Church wui leikashiya yaonaobing, Dimapur li, Senapati li, kala Imphal li leida khaleiya bingli visit sākhavai khangarān kasā atam hitharanli, ithumwui leikashiya Tangkhul Baptist Church Checkon wui yaokahomana, yo da chikathāwui program lei jiakha, Sunday kathā hili ithum sāruk khuingarumkhavai sāsei da program chi chithāda zatrā mamānlaga hithāda mayākhami saikora chiwui vangla Varivarali ningkashi mida lei, kala ithumwui leikashiya yaokahomalila ningkashi mida lei kho kaji hi rimeikapta Pharung Baptist Church member saikorawui mayuk eina, kala rāda khalei ishi tharukwui mayuk eina hithāda ringkaphā salam chiphunda lei. Kachāng khani zimiksho mati thang kāhaira, aja Pharungwui member akha sāda ithumwui leikashiya yaokahoma sungkaphai, Varivarawui mangāli otram ngathāngailāk eina commitment leilaga dynamic sālāk kahaiya yaonao akha sāda hithāda TBCC wui yaokahoma akha sāda nganingda khalei saikora hiwui vang ningkashi kala aja sāngarumda khaleiya leikashiya deacon bing, sāngarumda khaleiya society wui kathānabingna katomlaga member saikorana seihā sākhami chiwui mangā eina aja hithāda ot mangā tarākha khuihaira kajiwui khararchan sālaga ringkaphā kachungkha samphangai. Aja thuikahai atamli, ya yaokahoma, ithumwui khongnai church kathum pheitāhaira kho kajiwui malung kharingwui khararchan shālaga ithum saikorala malung ringai. Kala seihā sāmilāklu kaji hi hāngkharar eina ithum katonganala seihā sāmida lei, kala Tangkhulli leida khaleiya church kachivanala ishi Tangkhul Baptist Church Checkon wui vang seihā sāmilākda lei kho kaji hi member saikorawui mangāli hithāda phongshok ngainai. Nathum saikorana aja hithāda katom khami, kala hithāda apong tarākha eina cooperation khami chiwui mangā eina ot mangā khuithāda khanao eina tangda, ithumwui leikashiya yaokahomali kala ali sāngarumda khaleiya deacon bing saikorali katom mida ot mangā tarākha khuingarumkhavai sāsei kaji hi hāngkhangainai kala phongshok khangainai. Ithumwui Bible pāmivana phālāk eina pāshokmihaira, ningshihaira. Arui ngathor hunakha hāngkahaiya kala pāshok kahaiya tuipam hi ithum machukngarumkhavai sāra. Pāshok kahaiya tuipam hi ina khuishoklaga machukngarumkhangaiya tuipong, ringkhangarumwui ringkaphā mataisangngasaksei. Ringkhangarumwui ringkaphā mataisangngasaksa kaji hili ithum hunakha machukngarumkhavai sāra. Ajawui atam kala thot hili kachikathāwui mirinli ringda leikhala chang kaji hi ithumna yangrālaga kala kapaiunglaga thuikahaiya thot eina ajawui thot hili shimkhur, chinaongarā, shangnao, ramnao kathāda okthuida leikhala kaji kaphaning atam chitharanli, ringkhangarumwui ringkaphā leilākla kaji hi question sālaga machukngarumngaiyo. Ringkhangarumwui ringkaphā malei do. Shimkhur akha sālaga, ramnao akha sālaga, shangnao akha sālaga, sāngarumlaga, kala member akha sākhangarumwui ringkaphā chi, Checkonwui member akhanei jilaga na Checkonwui member akha khangasāwui ngashiklaga ngashanglaga ringrumda khalei ithumwui member hili maringphālei kaji hi ngahānngai kaji kho. Ringkhangarumwui ringkaphā maleithuimahaidei kaji hi iva tarākha machukai. Khiwui vang eina ringkhangarumwui ringkaphā hi maleithuimakhala chang kaji ina hāngshokda khaleiva, avāva eina anaongarābing kathāda okthuida leikhala kaji hi, i kala iwui shimkhur, ipreiwui naongarā ringkhangarumwui ringkaphā thengkahai thāda leida khalei atam thāda khui ji kho. Avana kharama, agaharana ngateida zat, naongarāna ngateida zat, ya inao phazāusei jilala mathui, inao piusei piranhaira jilala atamwui alungli ot masāmada, Zākhangarumwui ringkaphāla malei, thuikahai atamliva. Ya, inaongarā thuilu, o hili vāusei, hili ungsei, zatusei, aja hili vāra kho, cho phazāusei, seihā sāngarumsei da, phazāngarumlaga, seihā sāngarumlaga, ringphālāk eina ringrum kasāwui khararchan kachungkha lei. Aja atam hitharanli, technology ithumwui mobile hina, games ngareongarokka, yaron ngalā atam makathei. Ava ngarā, avā ngarā, shim akhali pamngarumlaga, shim akhali pamkhangarumwui mirin, chiwui ringkaphā thengkahai atam maidei kajiwui vang eina arui tuipong hi khuikashokna. Ringkhangarumwui ringkaphā mataisang ngasaksei kaji hi arui pāshok kahai tuipam hi Davidna kapilaga, chinaongarā khokkha kasāwui, kala chingri eina ringkhangarumwui ringkaphā chi kayākha mathānkhana chang kajiwui kakahao chi, aja ithumwui atam hilila kahaolāk eina, vaoshokngailāk eina vaokashoka tuipam ngasāser ngasakngai kaji kho. Ringkhangarumwui ringkaphā chinaongarā chiyākha khokkha sālaga, ringkhangarumwui aman kasak chi, Aaronwui kuitungli thao neomilaga, teilaga, heirolaga, morhāli ngayitālaga, chimang machila awui phasā katongli longkhavāwui aman kasak chi, avāva akhana, avava akhana Varivarali katheiwui chieina matanghaila, naongarā ara azā vāshunglaga Varivarawui sokhami chi longkhavā kaji hili chānjam kasāna wo. Chiwui vang eina ringkhangarumwui ringkaphā hi kali haophokla jiakha church wui society hili haokaphok maningmanei. Ringkhangarumwui ringkaphā hi kali haophokla jiakha shimkhurli haokaphokna wo. Shimkhurli ringkhangarumwui ringkaphā chi maleilaga society li leira kaji hiya mangpaiki jidei. Shimkhurli khonzālāk eina zatlaga yarui mangāli hiksoro eina zat kaji hiya masāpaiki jidei. Chiwui vang eina ringkhangarumwui ringkaphā hi shimkhurli haokaphok kaji hi khamataiya akhana da hāngngai. Chiwui vang eina ajawui atam hitharanli avāva akha sāda, avava akha sāda, naongarā akha sāda, ringkhangarumwui ringkaphā maleido. Shimli ungakha ya, ishāva leisāsi kaji chong, ishāvā leisāsi kaji chong kaji kakahao kachungkha lei kajidei ajawui atam hili. Inaomayara, inaongalāva akhamang leisāsi kaji chong kaji, nao kashuma, nao kashuma, preigaharna kahaoda khalei kachungkha lei wo. Marānao kachungkhana ya, ishāvā, ishāva da leisāsi kaji chong da tarākha kakahao kachungkha leidei. Shimli ungakha ya, ishāvā leisālapai, ishāva leisālapai da kahaolāk eina unglaga, avava chi yāmguili zanghaisākha, apreiva chi yāmguili vāhaisākha, ngasotnao khangateili vāhaisākha, makāngai kaji kho, mungngai kajidei. Ipreiva shimli maleiakha mungngaimana kaji tarākha gaharnao lei. Igahara maleiakha i shimli makāngaimana kaji preinao kachungkha lei wo. Kha ajawui atam hitharanli ya, ishāva kathāda okthui sāluini khala chang, ishāvā kathāda pamsāni khala chang, makākhangai kaji kachungkha leihaodei. Ishāvā chi kathāda pamsāni khala chang kaji malung kharingna makākhangai. Ishāva eina ishāvā kathāda okthui sāluini khala chang kaji shimli mahanungkhangai naongarā kachungkha lei wo. Varivarali theilaga, Varivarali ngacheelaga, ringlaga kharar ngarokki, chingri eina maokthuimanei kaji hiya maleisāmarosei. Chiwui vang eina aja leikashiya Tangkhul Baptist Church wui Chekonwui member, ringkhangarumwui ringkaphā ithum mataisang ngasaksei. Shimkhur eina haophoksasei. Avana ava sātheilāk eina sāsasei. Avāna avāna sātheilāk eina, naongarāna naongarā sātheilāk eina ithum ringlāksasei. Nana Varivarali theilaga, ina Varivarali theilaga, ipreiva ini kakharawui khararchan leisāngayao kazangralāsei. Nani preigahar Varivarali theingaroklaga kharara kajiwui thotchan maleisāmarasei. Avāvali, avavali kharar kapai maram leisārala kaji hi thuklāk eina machukngasakngai kho. Naongarābing, ava kachungkha, avā kachungkha maleimada, kakahaowa naomayara naongalāva kachungkha leidei. Ringrum khangai chang ishāva kahowui mirin ringrumda leilakhawui atam, ishāvā ringda leilakhawui atam, kachi kakahaowa naongarā kachungkha lei. Chikathāwui kakahao chi Davidna chi naongarāwui ringkaphā, khokkha kasāwui chi kahaolāk eina kapida khalei laasem, ithumwui yer ngasāngasakngai chi kho. Jobwui lairikli kapā atam chitharanli, Jobna kathāda hāngkhala, chi naongarā, naongarā shini, mayarnao shini, ngalānao kathum, khokkha yangkasāda avāva sātheilāk eina naongarābingli hokazemkhuilaga Varivarali seihā sākhami. Thang kachida naongarābingna azarva ngarābingli hokhuilaga ishiwuili phazāsei, seihā sāngarumlaga phazāsei da lumlaolaga, pamngarumlaga, ringphālāk eina saohāhā manungarumlaga, zākhangarum, kupsang kahai atam chitharanli, avāva Jobna Varivarali, ya Varivara, inaongarābing hili khalumashanmilu. Athumna phazā phāshaklaga nali khonshihaipaisinei, kala mirin nawui eina tāthuihaipaishinei, kaji hi Varivarali seihā sāmi jidei. Avāvana chang, chikathā avāva khalei atam chitharanli, khokkha kasā chingri kahai, kala ringkhangarumwui ringkaphā chi rimeikapta shimkhur hi eina haophokra kaji hi, kala Varivarali katheiya chieina haophokra kaji hi hāngngai. Kakhaneli, ringkhangarumwui ringkaphā hi kachili leikhala kaji hi atam chitharanli, hāngkahai thāda, kazā khamang shaimangda khalei, chiakha Varivarana sāngasakngai, shaingasakngai, mangngasakngai chi maningla, kachichāwui phasāwui ringkaphā phāzatda shaimangda khalei chikathāwui mirin chieina marāmara jimo. Ithumna Jeremiah chapter 35 li kapā atam chitharanli, khararchan eina pharungli hāngching kaji tuipamnei. Chi pākhayang atam chitharanli, Varivarana Jeremiahli kathāda hāngkhala jiakha, Jeremiah, raikhapshi shimkhurli vālu. Raikhapshi shimkhur hi Babylonwui eina tukunglaga Jerusalemli pamkasā Varivarali kathei shimkhurna wo. Chieina Jeremiahli ashi shimkhurli vāngasaklaga, Jeremiah, vālu. Laga khorumkhavai kathara shimli horāserlu ashi shimkhur katongali. Ina hāngkhavai lei. Ashi shimkhurli vāhokhuiserlaga, Varivarana Jeremiahli khi hāngngasakhala jiakha, raikhapshi shimkhurli, cho, mangkaphā cham, mangkaphā khor khuishoklaga mangngasaklu da kasoi wo. Marānākhali kakasonei, khangateina kakaso maningla Varivarana kakasodei. Varivarana chithāda kasolaga, Jeremiahli kasolaga, raikhapshi shimkhurli cham mangngasak kajina wo. Khorumkhavai shimli cham manglu. Varivarana kakasonei, nashili cham hi manglu chida kakaso atam chitharanli, ashi shimkhurna khi ngahānkā do? Jeremiah, Varivarawui marān, ishi shimkhur hiva ishāwo Jonadabna hāngchikahai lei. Ishi shimkhur hi Varivarali otram khangatha shimkhurnei. Chiwuivang eina ishāwo Jonadabna hāngchikahai chiya, ishi shimkhur hi khipākha cham mamangpaimara kho kaji hi hānghaoda ishi cham mamangmanei kaji ngahānkādei. Chiwui verse khanao chi pākatā atam chitharanli, Varivarana chithāda ngahānkakā chiwuivang eina ningyāng unglāk haoda, Jeremiahli, thot kachida raikhapshi shimkhur hili ili otram ngathakhavai mazatlākla, ina otram ngathakhavai shokngasakchingra kaji hi Varivarana chithāda ashi shimkhurli somi jimo. Khamang kazāna pemkahai atam chitharanli, kazā khamangna pemkahai atam chitharanli, khali kashi pāng kasāngna pemkahai atam chitharanli, leikashiya leikashivana, ishi shimkhur chikathā shimkhur maningma kho kaji mangahānkāshapra do. Aja nana pamda khalei, aja ina pamda khalei otpam hili, ishi shimkhurva hikathāwui mirin kharing ishi shimkhur maningmanei kaji preikhep ishi shimkhurna ngahānkakā thāda, khamang kachāna pemkahaiya atam hitharanli, Varivarāwui mangāli ishi shimkhurva hikathā ishi shimkhur maningmanei kaji, thari kaphur ishi shimkhur, kakapik kakhayang ishi shimkhur, morkashap ishi shimkhur, khamathang khamarangli akazang ishi shimkhur maningmanei. Ishi shimkhur hiva phaishok kahai shimkhur, Varivarāli otram kathā khavai shimkhurna da hānghaoda, naongarābing chi, awo Jonadabna hāngthi kahai chi, ningli shaptit kahai chiwui vang eina nganingkashap tui chi ngahānkakā aja, avāva ngarābing, awowo ngarābing, ishi shimkhur hiva Varivarāli chikat kahai shimkhur kho da, Varivarāli kathei shimkhur ngasāhaoda, naongarābingli ada ngahānhai thāda, Aaronwui kuitungli aman kasak kathao, long katā morhāli kala kashan kachonli long katā thāda, chikathāwui sokhami chi ari rāzāli matā, kala chikathāwui sokhami chi shimkhur chinaongarābing saikorali malongvākhala kaji hi khamachuksei. Chikha, nana mang kaji eina, nana shai kaji eina, nana zā kaji eina nashi shimkhur chi khonchāda leikhala? Kala nana zā kaji eina, mang kaji eina naongarābingla zākahainei, mangda khaleinei kaji hi nawui pheikar yunrālaga, sokhamiwui tara chi, uru chi khaok maningla, Varivarāwui khonshat chi longvāsellaga, naongarābingwui, ari rāzābingwui mirinli pheingaphok khavaiwui otrom thāda haikhami mirin chi ringda leikhala chang kaji hi khamachuksei. Ajawui text na hāngda khalei, ringkhangarumwui ringkaphā, khokkha kasāwui mirin chi khamang kachāli maleimanei. Kha Varivarāli katheiya kala Varivarāli khangacheeya shimkhur, kala Varivarāli katheiya mi ava khangasā atam chitharanli, ringkhangarumwui ringkaphā chi rāshokki jikho. Chieina athang hānghai thāda, Job shi shimkhurwui mirin chi, kazā khamang, kashai kashak, seihā sākhangarumwui ringkaphā chi khalei chieina chingri kahaiwui mirin chi lei kaji ithumna Jobwui lairikli kapā atam chitharanli samphangai. Da chikathāwui mirin chi ithumwui mirinlila maringshok kapai maningmanasei kajipa hi hāngngai. Atam akhali vānao ani ringphālāk eina okthuisai jimung, mashitlāk eina okthuisai ji. Mashitlāk eina okthuisālaga avāva hina kachikathā ot sākhala jiakha, train wui arui khikha, train rāmakānakha, bridge chi arui thong chi, ana chipa chi arui khikha, irei kathuk akhali, bridge rāmakān, bridge akha semkahai chili ana mayonni jimung. Chieina jahaz chi rākha bridge chi khangkā, thong chi, laga khuitāhai train rākha chiwui track chi chithāda arui makān ngasak, makān ngasakta chiwui ot ngarut chi sālaga anaomayara ani hi pammi jimung. Da bridge da chang khararchan chi. Thangkha, avāva hi kachikathā ot sākahai chi, ot mangā leihaoda apam teokha katāmeida thuikahai atam chitharanli, avāvana khangkā kahaiya thong hi, arui chikā kahaiya jahaz rāda lei kaji eina jahaz chi makān khavai thong hi khangkā kahai atam chitharanli thuihaoda, anaomayara hina, ara train chi rārāda leihao jihaoda anaomayarapa hina, ara thongpa hi hithāda latluida train makān khavai thong chi nemzang khangasakna. Nemzang khavai apam chili khavā atam chitharanli, singki kaji chili masingmada akhurli tāzanghao jimung. Chieina avāva hina ngashamrālaga chitheihaoda, ara awui ningli, anaomayarapa hili kankhuisai jiakha, Rārāda khaleiya train hi kaida thiser haora chili tongda khaleiyabing. Chili tongda khaleiya mi katonga hi thihaorali chang kaji hi ana last decision kakhui atam chitharanli, anaomayara akhamangda leida khalei hipa hili chang ngamuikhuisa jiakha thukhaoda makhuikharar chiwui vang eina awui thong hi train hi rāmakānkhavai anaomayara chili arui thong chieina katitchānlaga chili thihaowa jidalei. Chili tongda khaleiya, train li tongda khaleiya mi, kaphālapai, kashilapai, Varivarali katheilapai, makatheilapai, anaomayara chili chikat hailaga tongda khaleiya, train li zatda khaleiya mibing katonga chili kankhuikhavai ana chithāda awui thong chi chithāda nemzanglaga nao chili sāthathaowa kajiwui khararchan yangakha malung ringlāka. Ithumwui mirin hili ina hāngngai pao, Varivarana ithumli chiyākha leishi kaji kho. Varivarana ithumli ringrum khangasakngai chi, chiwui vang dei. Varivarana anaomayara Proho Jishu Khrista akhamang kaja chili thingasak hailaga, ithumwui vang morei kayākha phungsālala, khamakhao kayākha leisālala, iwui vang, nawui vang thimihailaga, ringkhangasak ithumwui mirin hiva, ringkhangarumwui ringkaphā chi leikhavai, anaomayara Jishu Khristali ithumli ngatangmikhavai rāthikhamina. Varivarana ithumli chiyākha leishimi kaji dei. Chieina aja ithumwui mirinli, Varivarana nali mida khalei iwui mirin, nawui mirin hili kayākha sakta khuilaga, karanakha okathui vākazangra khala sai kajipa hi machukvālaga, okathui hili na thot kayākha rā okthui kazangra khala, zingkum kayākha rā okthui kazangra khala kaji hi machukvālaga, thotkha okathuinei. Thotkha rā okathui hili ringkhangarumwui ringkaphā maleimana jiakha, kharingwui kakhalat, kala Khristana thikhamiwui kakhalat phaptāshingkhui kahai mirin maringsāki jidalei kaji hiya iva challenge sāngai. Chiwui vang eina leikashiya member bing, ithumwui mirinli Varivarana rāthimida khalei, Jishu Khristana rāthimida khalei ringkhangarumwui ringkaphā hi leikhavai, Varivarana ithumli ashee eina lokhui kahai ithum phasā hi, ithumwuinei machila, Varivarawuinei, kala Khristana lokhui kahai ithumwui mirin hi awuinei da ali zanglaga, kharing atam chitharanli ringkhangarumwui ringkaphā samphangra kaji hi hāngngai. Khanaowali ringkhangarumwui ringkaphā kali leikhala kaji atam chitharanli, pheomi khangarok kala leishi khangarokwuili lei. Jishu Khristana thuikahai Sunday li, Easter Sunday, ithum mayonhaira. Khristana sākhangathabingli hāngda khalei, ina nathumli ningkhami kathar khaminei, nathum akha eina akha leishingaroklu, akha eina akha pheomingaroklu kajipa hi ningkhami mikahai hi ithum saikorali mida khalei. Akha eina akha pheomi khangarok kaji hi, akha eina akha leishi khangarok kaji hi, chingri kahai kala khokkha kasāwui alungli lei jimo. Chiwui vang eina G. K. Chesterton na hāngda, mapheomi kapaiya mili pheokhami chili pheokhami kahona ji. Maleishi kapaiya mi chili leikashi kaji hi leikashina jikho. Ajawui atam chitharanli, yuikashi yangkashina pemkahai, rot khamaratna pemkahai, chinaongarā eina chinaongarā mashatngaroklaga, shimshangnao eina tangda mashatngaroklaga, mapheomingarokla leida khalei atam, avāva eina anaomayara case sākhangarok tarākha leidalei. Avāva eina anaongarā mangshik mangshang theimada, chinaongarā maleishi theimada, kaikakla leida khaleiya shimkhur tarākha lei. Ringkhangarumwui ringkaphā matheila, ringkhangarumwui ringkaphā mamachapla leida khalei tarākha leiyo. Akha eina akha pheomi khangarok kaji hi Varivarāwui kharing atuili shenglāk eina tarākhali hānghaida lei. Chieina leikashiya member bing, pheomingaroksei, chuimingaroksei. Jishu Khristana hāngda khalei, nathum akha eina akha maleishingarokakha, akha eina akha mapheomingarokakha, nathum tangkhamangwui mina jikho. Kala nana ithum ili leishi jilaga nawui achinā ngarābingli maleishimana jiakha, na hi iwui yangkashina jikho. Varivarali leishilaga ringrumda khaleiya mibingli maleikashi kaji hi Varivaraliwui kala Jishu Khristawui yangkashina ji. Chiwui vang eina aja leikashiya member bing ithum Varivarawui naongarā kasāda ringrumngailāk eina ringrumsāsei. Khokkha kasāda ringrum katheiya member akha sāda, shimkhur akha sāda, Varivarali khangacheeya avava akha sāda, naongarā akha sāda ringkhangarum atam chitharanli, pheomi khangarok, ringrum katheiya, chumi katheiya mirin kharing atam chitharanli, awui kahor akha sāda ithum athei khamatheiya mirin chi ringra jikho. Anivana avavali, arihana amuivali mapheomi kathei, maringrum kathei tarākha leida khalei aja ithumwui khanuithotli shimkhur kaikakda khalei tarākha lei, khanangmeikap kaji. Ariha eina aniva, amuiva eina amuiva maringrum theimada, mapheomingarok theimada tarākha lei kho. Ringkhangarumwui ringkaphā, khokkha kasā chi pheomi kathei kala leishi khami hiwui alungli lei. Aja Tangkhul Baptist Church Chekonwui member yākashir ting eina leida khalei, kashai phunglaga, ot phunglaga, kashai iwui kashai chatnika, machatnikhala chāngda malung ringlāk eina leida khalei atam chitharanli, Varivarali ngavapmeida, kala Varivarali thukmeida, seihā sālaga ithumwui ot mangā rāda khalei katonga hi ringrum theilāk eina ringrumkahai atam chitharanli khāngkakhui kala ithum khayui samphangra kaji hi hāngngai. Chieina rāzangda khaleiya member bing, ithum ringkhangarumwui ringkaphā mataisangngasaksei. Ringkhangarumwui aman kasak theilaga ithum ringngailāk eina ithum ringda ot mangā hi khuingarumsei kaji hi arui ngathor Varivarawui kharing tui hi eina share sāngarumkhangaina. Varivarana ithum saikorali somiranu. Arui ithum Prohowui phākachizat khuingarumkhavai sāra. Chieina ithum arrangement sāda leilakha, ithumwui choir director na, choir master na laa akha thānmida, ithum masotmingarum sāsei, ithum ushers bingna ngarānda leilakha.